Dur bakalım, nereye gidiyorsun sen? Bak orada dev çamaşır makineleri var. Hiç sana göre değil. Bırak beni ya, gideceğim. Olur mu öyle şey? Yaramaz mısın sen yoksa? Bak orası yasak. Oraya çocuklar gidemez. Bak çocuklar bu tarafta... Ya hayır, oraya giremezsin. Tamam, hayır bozuk o, bozuk o. Hayır sakın basma. Çık. Ay bozuk. Yürü çıkıyoruz. Oh, nasıl bindim ama? Ne yaptın ya sen? Çekil şuradan. Asansörde kaldık. Kimse yok mu? İmdat! Annemi istiyorum ben. Anne, imdat. Şöyle, bu asansör hep böyle tutukluk yapıyor ama düzeliyor sonra. Yalan söyleme. Bozuk dedin, yasak dedin. Niye bindin o zaman? Anne! Tamam, güven bana, tamam mı? Ben halledeceğim, tamam mı? Anne! Işıklar da yandı. Birazdan kapı da açılacak. Sen şimdi bekle. Ben bir abiyi arayacağım, o bizi kurtaracak, tamam mı? Efendim? Serkan, asansörde kaldık. Çabuk bir şeyler yap. Ne? Tamam dur kapatma telefonu, hemen geliyorum, dur kapatma. Alize bizim katta mısın? Evet, yani sanırım... Nergis Hoca'nın oğlu da yanımda. Ne? Tamam dur sakin ol, halledeceğim ben, merak etme sen. Ne olduğunu anlat bana baştan. Serkan, nesini anlatayım Allah aşkına? Asansörde kaldık diyorum işte. Kapı kapandı, açılmıyor, inmiyor, çıkmıyor. Tamam, hangi ışıklar yanıyor, hangileri devre dışı görebiliyor musun, anlayabiliyor musun? Tepemizdekiler bir yanıp söndü. Tuş panelinin ışığı yanıyor mu? Tuş paneli. Hayır. Annemi istiyorum ben. Serkan, birini ara, bir şey yap ya. Asansörcüleri çağır. Tamam dur sakin ol, halledeceğim ben, merak etme, dur. Serkan, hareket ediyor. Demir oğlum biz buradayız, tamam mı? Sakin ol. Birazdan çıkaracağız sizi. Ay havasızlıktan boğulmasalar. İnip çıkıp duruyorlar. Ay Alize de böyle kapalı yerlerde duramaz vallahi. Alp servisi aradı, siz merak etmeyin. Gelecekler onlar. 6 yaşındaki çocuğa gel anlat istersen sen onu. Nergis Hanım, ne olur sakin olun. Birazdan çıkaracağız onları. Alize, ben elektriğe bakmaya gidiyorum, telefondan konuşacağız, sakin ol, tamam mı? Tamam. Yukarı çıkıyoruz. Ay yok artık ben dayanamayacağım, ben de çıkıyorum. Ay hadi yürüyün. Demir, oğlum sakin ol tamam mı? Alize! Durduk gibi ama kat arasındayız galiba. Alerjisi var. Orada daha fazla kalamaz. Alize! Bir saniye. Dur çıkartacağım şimdi, çıkartacağım. Tamam. İyi misin? Alo, evet. Bak Demir'i sakin tutman gerekiyor, biliyorsun değil mi? Biliyorum. Bak, şimdi seninle bir oyun oynayacağız, tamam mı? Ben 4'e kadar sayacağım, nefesimizi tutacağız. Bak böyle. Tuttuk mu? Cevap ver, bak boğulacağım şimdi. Tuttum. Tamam. Şimdi 3'e kadar sayarak bırakacağız, tamam mı? Bak, 1, 2, 3. Gördün mü? Bak çok kolay. Hadi bir daha yapalım. 1, 2, 3. Sizi çıkaracağım bak, çok iyi gidiyorsun Alize, tamam mı? Sen Demir'i sakin tut, panik yapma yeter. Tamam. Aşağı iniyoruz. Anne! Yo ben ineceğim. Demir,
Demir biz buradayız annem, tamam mı? Hocam merak etmeyin. Birazdan asansör görevlileri burada olur. Alize, elektriği kesmem lazım asansörü durdurmak için. Ama iki katın arasında durup durmayacağını bilemiyorum. Serkan ne yapayım? Asansöre mi sorayım nerede duracaksın diye? Ne demeye çalışıyorsun ya? Çocuk panik oldu burada. Ya iki katın arasında durursa eğer kapıyı açamayız. O yüzden siz kattayken kesmem lazım elektriği. Serkan yalvarırım çıkar bizi buradan ya. Durmadan inip çıkıyoruz. Tamam bak şimdi. Ne yapıyorsun sen? Asansörü durdurmak için elektriği keseceğim. Servis yolda, trafiğe takılmış. Birazdan burada olur. Ya çocuk iyi değil. Servis geliyor. Vakit yok. Asansör iki katın arasında durursa ne yapacaksın? Sen fizik okuduğuna emin misin kardeşim? Alize bak şimdi beni sakince dinlemen gerekiyor. Asansörün durduğunu ve hareket ettiğini bana sakince güzelce söylemen lazım. Anlaştık mı? Tamam. Kronometre. Hareket etti. Durduk. 7 saniye. Hareket ettikten 3,5 saniye sonra elektriği kesmemiz gerek. Aynen birader aynen. Alize bak şimdi şu an acayip sakin olmana ihtiyacım var. Asansörün indiğinden emin olduğun an bana şimdi de. Biz sürekli inip çıkıyoruz. Haklısın biliyorum. Asansörün zemine indiğini hissediyorsun ama değil mi? Evet. Güzel. İşte o an bana şimdi de. Şimdi. İndir. Serkan ne oldu? Elektrikler gitti. Sakin olun. Elektriği biz kestik. Aman Allah'ım oğlum. Anne! Oğlum. Canım benim. Gel, gel nefes alalım. Yengem! Yengem. Yengem. Kurtulmuşsun.